Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para calon aulia Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Pangersa Abah itu adalah juara pemalu. Dari mana fakta-faktanya bahwa beliau juara pemalu? Yang pertama, di Ukudul zaman dulu yang di bawah pengawasan beliau langsung, di dalam silsilah Qadiriyah Naqsyabandiyah wa hadrati Syekhina al-Mukarram titik gitu ya. Sedangkan al-haya'u minal iman, malu itu adalah bagian daripada iman. Semakin tinggi rasa malu berarti semakin tinggi keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang paling tinggi imannya adalah yang paling memiliki rasa malu. Lalu beliau juga punya anak-anak, punya putra-putra dengan kualifikasi yang luar biasa. Tetapi beliau tidak mengangkat satu pun sebagai wakil talqin. Lalu beliau juga punya masjid, punya pesantren besar, kebutuhan banyak, namun tidak ada satupun kotak amal di masjid itu. Nah, beliau sangat malu. Dan ada satu hal lagi yang beliau samarkan. Jadi di dalam thariqah itu ada dua jalur, yaitu jalur taat dan satu lagi adalah jalur khidmat. Nah, jalur khidmat dalilnya banyak. Antara lain kalau di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Nabi Musa alaihi salam berkata kepada Khidir, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Boleh nggak saya ikut? Nah, ikut ya. Ikut tentu bukan cuma ngikut ngintil doang gitu kan. Ikut itu adalah khidmah. Nah, itu. Nah, di dalam Imam Ghazali berkata al-julus ma'as sufiyah fardhu ain. Duduk-duduk bersama para sufi itu fardhu ain. Apakah cuma duduk doang? Bukan, tetapi adalah khidmah. Bahkan di dalam qaul-qaul ulama sufi, man hasunat khidmatuhu wajabat karomatuhu. Siapa yang baik khidmahnya, maka wajib dapat karomahnya. Dalam qaul yang lain, la wusula illa bil khidmah, tidak ada kamus usul kecuali dengan khidmah. Nah, jadi ada jalur taat, ada jalur khidmat. Nah, ini ya. Zikir taat, riyadhah taat, puasa, sholat taat. Tetapi ada juga jalur khidmat. Bahkan di dalam kata Abu Madian, guru dari Ibnu Arabi berkata, man sodaqo fi khidmatil awliya sabaqo. Siapa yang benar pada khidmat kepada wali, sabaqo, dia mendahului. Ibarat rudal sijil gitu ya, muter-muter, set, ada lagi rudal fatah, wus gitu ya. Dalam waktu 400 detik dari Iran sampailah ke Israel, 6 menit gitu ya. Itulah khidmah gitu ya. Nah, ini yang kenapa beliau tidak sampaikan banyak-banyak secara vulgar tentang khidmah. Karena khidmahnya kepada beliau. Lagi-lagi beliau adalah juara pemalu gitu ya. Sehingga beliau tidak kedepankan ayo khidmah. Karena khidmah kepada guru. Apalagi sekarang khidmah sudah diasosiasikan dengan perbudakan spiritual. Jadi ini beliau makin malu lagi begitu kan. Tetapi di dalam kaidah-kaidah tasawuf ternyata khidmah itu luar biasa sabako. Dia bahkan sampai duluan daripada orang yang jalur taat. Maka bagi kita sebagai ikhwan, sebagai murid tarekat, mungkin kata-kata yang perlu kita sampaikan adalah apa yang bisa saya bantu, apa yang bisa saya khidmahkan, apa yang bisa saya dedikasikan. Kalau dulu Kiai Hasyim Asy'ari ngaji ke Syekhuna Khalil, menyantren di Syekhuna Khalil, yang terkenal dari Kiai Hasyim Asy'ari bukan belajarnya, tetapi khidmahnya, nyucinya, kamar mandinya, dan lain sebagainya. Itu Mbah Hasyim Asy'ari populernya justru dengan khidmahnya kepada Syekhuna Khalil. Dianggap santri-santri biasa aja, kadang-kadang nggak usah belajar, kamu itu aja nyuci gitu kan. Maka luar biasanya Mbah Hasyim Asy'ari justru khidmahnya. Tetapi khidmahnya beliau dibanding orang-orang yang belajar sabako. Mbah Hasyim Asy'ari malah sampai duluan gitu kan. Dalam waktu 4 malam beliau belajar 4 madhab dalam mimpi gitu ya. Jadi itulah khidmah itu luar biasa cepat. Maka barangkali bagi kita-kita yang ingin sampai gitu ya, usulnya itu cepat bagaikan fatah, itu rudal fatah, maka jalurnya adalah jalur
khidmah. Nah, itulah hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau dulu Mbah Hasyim Asy'ari khidmahnya dengan nyuci, ya karena beliau santri. Tetapi khidmah setelah menjadi santri apa gitu kan? Ada yang Allah titipkan harta, maka khidmahnya dengan harta. Ada yang Allah titipkan ilmu, maka khidmahnya dengan ilmu. Ada yang Allah titipkan kemampuan leadership, maka khidmahnya dengan leadership. Kemampuan organisasi, khidmah dengan organisasi. Waktu, perhatian, tenaga. Nah, jadi layaknya seorang murid itu adalah bertanya kepada Suryalaya, bertanya kepada guru, bertanya kepada organisasi, apa yang bisa saya dedikasikan. Nah, barangkali begitu. Kang Audi, sebentar lagi masuk ke 37. Usia ke-37 itu adalah usia awal tahsinul khidmah. Masya Allah, total khidmah gitu kan. Masuk total khidmah kepada 37. Mulai kapan? Ntar jam 12 malam. Habis itu ngamuk khidmah kepada 37 gitu kan. Masya Allah. Ya nanti, setahun yang akan datang. Yang penting sekarang entar malam ngamuk khidmah ke-37 dulu. Totalitas khidmah, biar seperti Rudal Al-Fattah. Begitu ya. Ya mudah-mudahan hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan kita memiliki dua jalur itu. Kita taat, juga kita khidmah. Taat aja udah bagus, tetapi lebih bagus lagi khidmah. Dan pengarsa Abah memang sengaja mensamarkan khidmah itu, karena khidmah itu kembali kepada beliau sangat pemalu karena beliau adalah juara pemalu, dan pemalunya beliau adalah merupakan cerminan keimanan yang begitu tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala.